Sara del Colegio Soy Palma Plata de Cádiz, grabándome. El primer paso es abrir el tambor de la... Vale, una vez metida la ropa, 100 mililitros, ahí pone la cantidad. Vale, una vez lo tenemos así, antes lo teníamos en blanca porque hemos puesto una blanca y ya le damos a que empiece, ¿no? Tenemos que esperar una hora y bueno, así es muy fácil. Adiós.